Aloha kakahiaka kākou a pau loa. Kipa aloha i kēia papahana ʻekalesia o kēia lā i loko o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia wahi nei, kēia luakini nei ʻo Kawaiahaʻo, ka hale pule i hoʻāno ʻia kona paia 201 makahiki aku nei. No laila, ke Akua, no laila, e noi aku nei kākou i ke Akua e hoʻopōmaikaʻi ʻia kākou, kā kākou papahana kēia lā. E pule kākou. E ke Aliʻi Kaumakualani Kiʻekiʻe Loa o ko ke ao holoʻokoʻa. Eia hoʻi mākou kāu poʻe aloha i ʻākoakoa mai nei me ke aloha iā ʻoe. Eia hoʻi mākou i ʻākoakoa mai nei no ka pono o ka hālāwai ʻekalesia ma o kēia papahana nei ʻo Kawaiahaʻo Church TV. A ke mahalo aku nei mākou, ke mahalo nui aku nei mākou iā ʻoe i kou mālama kiaʻi iā mākou pau loa ke Akua. A pēia pū me ka ʻohana o Kawaiahaʻo nei a me nā alakaʻi, nā kiakona o kēia hale pule, a pēia pū nō hoʻi me kona kahu kīhāpai ʻo ia hoʻi Kahu Kenneth Makuakāne. A pēia pū ke Akua me kuʻu hale pule Waiʻanae Protestant Church a me nā hale pule ʻē aʻe ke Akua e hoʻomana mai nei ma o kēia papahana e hoʻolele ʻia nei. Ke Akua, ke noi aku nei iā ʻoe e mālama kiaʻi i ka nā ʻohana a pau loa e nānā mai nei iā mākou a pau loa. Pēia pū ke Akua, ko mākou māʻama ʻana, mālama ʻana iā mākou a pau loa iā mākou iho ke Akua. Nāu e alakaʻi iā mākou, ka ʻohana o Kawaiahaʻo Waiʻanae a me nā ʻohana ʻē aʻe, a pēia pū ke Akua ko mākou kaiāulu, ko mākou hoʻopoke, hoʻo, ko mākou pule ʻana iā ʻoe, ko mā, kou mālama kiaʻi iā mākou ma o kēia papahana, ia maʻi ahulau ʻo ia hoʻi ko coronavirus, ke Akua. Hoʻōla, hoʻōla, hoʻōla mai iā mākou a pau loa, a pēia pū ko mākou noi ʻana iā ʻoe, e alakaʻi iā mākou ma o kēia papahana kēia lā. ʻO ʻoe pū me mākou, a ke noi aku nei iā ʻoe kēia mau manaʻo. Ma o Iesū Kristo lā ka mea nāna i aʻo mai iā mākou, e pule i ka pule a ka Haku penei, E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa. E hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me ia i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no nēia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokuʻu ʻoe iā mākou i ka hoʻowalewale ʻia mai. E hoʻopakele nō naʻe iā mākou i ka ʻino no ka mea, nou ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia mau loa aku. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Aloha. Lord, whose love in humble service O'er the weight of human need, who upon the cross forsaken. Aloha mai kākou, ʻo kēia ke heluhelu Paipala ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Loaʻa nō ka puke Nā ʻOihana a ka Poʻe Lunaʻōlelo, mokuna 23, paukū ʻeono a i ka paukū 11. A ʻike akula ʻo Paulo, he poʻe Sadukaio kekahi o lākou, a he poʻe Parisaio kekahi. A laila, hea akula ia mai ma ka ʻaha luna kānāwai, E nā kānaka, e nā hoahānau, he Parisaio wau, he keiki na kekahi Parisaio, a no ka manaʻolana i ke ala hou ʻana o ka poʻe make, ua hoʻokolokolo ʻia mai nei au. A i kāna ʻōlelo ʻana pēlā, kūʻēʻē ihola ka poʻe Parisaio, a me ka poʻe Sadukaio, a mōkuahāna ihola ua ʻaha kanaka lā. No ka mea, ua ʻōlelo mai ka poʻe Sadukaio, ʻaʻohe ala hou ʻana, ʻaʻole ʻānela, ʻaʻole ʻuhane, Akā, ʻo ka poʻe Parisaio, hōʻoiaʻiʻo nō lākou i kēia mau mea ʻelua. Nui loa ihola ka ʻuā, kū maila nā kākau ʻōlelo no ka poʻe Parisaio, hoʻopaʻapaʻa ikaika aʻela lākou, ʻī aʻela, ʻAʻole loaʻa iā mākou ka hewa i loko o kēia kanaka, a inā he ʻuhane, he ʻānela paha i ʻōlelo mai iā ia, mai kūʻē kākou i ke Akua. Nui loa ihola ke kūʻēʻē, no ia mea, makaʻu aʻela ka luna tausani o weliweli ʻo Paulo iā lākou. Kēnā aʻela ia ka poʻe koa e iho i lalo, a e kāʻili mai iā ia mai loko mai o lākou, a e alakaʻi aku iā ia i loko o ka pā kaua. A ia pō iho, kū maila ʻo ka Haku i mua ona, ʻī maila, E hoʻonana ʻoe, e Paulo, no ka mea, e like me kou hōʻike ʻana aku iaʻu ma Ierusalema nei, pēlā nō hoʻi ʻoe e hōʻike aku ai iaʻu ma Roma. A ma ka mokuna 25, paukū ʻewalu a hiki i ka paukū 12. ʻŌlelo ihola ia nona iho, ʻAʻole loa au i lawehala ma ke kānāwai o nā Iudaio, ʻaʻole hoʻi ma ka luakini, ʻaʻole hoʻi i ko Kaisara. No ka makemake ʻana o Peseto e lokomaikaʻi aku i nā Iudaio, nīnau akula kēlā iā Paulo, ʻī akula, Ke makemake nei anei ʻoe e piʻi i Ierusalema, a ma laila e hoʻokolokolo ʻia ai e aʻu ma kēia mau mea? A laila, ʻōlelo mai ʻo Paulo, Ke kū nei au ma ka noho hoʻokolokolo o Kaisara, i kahi kūpono e hoʻokolokolo ʻia mai ai au, ʻaʻole au i lawehala i nā Iudaio, ua ʻike pono nō ʻoe. Inā i hewa au, a inā i hana au i ka mea e pono ai ka make, ʻaʻole au e hōʻole aku i ka make. Akā, Inā he mea ʻole kēia mau mea a lākou e hoʻopiʻi mai nei iaʻu, ʻaʻole loa e hiki i kekahi ke hāʻawi aku iaʻu iā lākou. Ke hoʻopiʻi nei au iā Kaisara. A laila, kamaʻilio ihola ʻo Peseto me ka poʻe ʻahaʻōlelo. ʻĪ akula ia, Ua hoʻopiʻi ʻoe iā Kaisara, ʻeā? Iā Kaisara ʻoe e hele ai. ʻAe, aloha ke Akua kākou a pau loa. A nui ka mahalo i ka paipai ʻia mai iaʻu e e hoʻokō kēia papahana ʻekalesia ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia lā. No laila, a, a, ʻo ke, like me kaʻu i haʻi aku ai iā ʻoukou a pau loa, ʻo kēia lā, a, kā kākou haʻi ʻeuanelio ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mahalo ke Akua kēia hui ʻana o kākou i loko kēia wā kūpono. No laila, hoʻomaka ana kākou, a ua koho aku au kēia manaʻo ʻo ka pōhai o ke Akua, ka pōhai o ke Akua, a ʻo ia ke poʻo manaʻo o kēia lā. No laila, eia hoʻi kuʻu manaʻo a i loko nei. A hoʻomaka ana, hoʻomaka ana kēia i kahi moʻolelo pili ana i ka ʻāina Beretania. A i loko o nā, i loko o nā makahiki 1800, ka hopena o kēlā mau makahiki, ka ʻaha ʻōlelo, loaʻa nā kānaka i loko o ka ʻaha ʻōlelo. ka nā ʻelele nō hoʻi o kēia kapa ʻia e ka Parliament. No laila, kēia kanaka, ua pono ʻo ia hele i ka ʻāina o Kekokia i Edinburgh a haʻiʻōlelo aku ma laila. Ua holo aku ʻo ia ma luna o ke kaʻaahi, holo nō a hiki i kēlā wahi a laila kau i ke kaʻa lio. Kona hele ʻana ma laila, akā, Ua paʻa ka huila o kona kaʻa lio i ka, i ka lepo kele. A i kona paʻa ʻana ua hiki ʻole ke hemo. Akā ua hiki mai nei kahi keiki, he ʻōpio ʻo ia, a nāna nō i kōkua i ke kēia kanaka ʻahaʻōlelo o ka o ka ʻahaʻōlelo Beretania. Ua kōkua ʻo ia, a nui ka mahalo no ka mea ua hemo mai kēlā huila, a nui ka mahalo o kēia kanaka ʻahaʻōlelo i kēia keiki, kēia keiki mahiʻai. A makemake kēia kanaka ʻahaʻōlelo e makana aku iā ia me ka mahalo. A ua hōʻole ʻia mai nei kēia. Hōʻole ʻo ia me ka manaʻo, oh, noʻu ka hauʻoli, he mea, he mea kōkua wale nō kēia. Akā, ua noke ʻo ia, kēia kanaka ʻahaʻōlelo, e kōkua a mahalo aku iā ia, a noke aʻela kona hōʻole. ʻAʻole pilikia, he mahalo kēia iā ʻoe. A ma hope mai, ua ʻōlelo kēia kanaka ʻahaʻōlelo i kēia keiki mahiʻai me ka ʻōlelo, Makemake nō au e kōkua iā ʻoe, no kou ʻoluʻolu, kou kōkua ʻana mai iaʻu. Pehea i hiki ai iaʻu ke kōkua iā ʻoe? Pehea, kou wā ʻōpio kēia, a lilo ʻoe i makua, he aha kou makemake? A ua ʻōlelo mai nei, pane mai nei kēia kanaka a ʻōpio iā ia, me ka ʻōlelo, Makemake au e lilo i kauka. A ua ʻōlelo mai nei kēia, ua ʻōlelo aku kēlā kanaka iā ia me ka ʻōlelo, Pehea lā i hiki ai iaʻu ke kōkua? A kōkua aku iā ʻoe i ke kau ʻana i kou inoa i ke kula nui. A ua hoʻokō nō ʻo ia kēlā hoʻohiki i kēia keiki, a ua holo aku kēia keiki i ke kula nui. Mai hoʻopoina kēia wā kahiko ma ka hopena o nā o nā makahiki 1800. No laila, mau makahiki mai o kēia ma kahi 50 paha makahiki, a ua pili pōpilikia ka honua i kēlā kaua honua ʻelua. Kēlā manawa ʻo ke alakaʻi ʻo ʻEnelani ma lalo o ka Mōʻī Wahine, ʻo ia hoʻi ʻo Mōʻī Kāne kēlā manawa, ma ma lalo o kēlā kanaka ka ke kahuna kuhina nui, ʻo ia hoʻi ʻo kēlā kuhina nui kaulana loa Winston Churchill. Kēlā manawa i loko o kēlā wā kaua ua ua maʻi loa ʻo ia. Maʻi kēlā maʻi pneumonia. A ua pōmaikaʻi ʻo Winston Churchill no ka mea ua hiʻohia kahi lāʻau hou kapa ʻia ka penicillin. A mai make ʻo ia. Akā, ma muli o kēia lāʻau penicillin ua ola. A ʻo kahi mea kupaianaha ʻo ia hoʻi kēia. ʻO kēlā keiki, kēlā keiki, kēlā kauka nō hoʻi nāna i hiʻohia ʻia, ke hiʻohia kēia lāʻau penicillin, ʻo ia hoʻi kēlā Sir Alexander Fleming, kēlā keiki mahi ʻai nō, mau makahiki aku nei. No laila, inā ʻaʻole ho, ʻaʻole i hoʻokomo ʻia kēia keiki i loko o ke kula nui, inā paha make ʻo Winston Churchill ma muli o ka pneumonia. Akā naʻe, eia hou kahi mea kupanaha. ʻO kahi mea kupanaha, ʻo kēlā kanaka ʻahaʻōlelo nāna i hele i Edinburgh a paʻa kona kaʻa lio i ka lepo kele, ʻo ia hoʻi ka makua kāne ʻo Winston Churchill. A nāna nō i hoʻokomo i kēlā keiki i loko o ke kula, lilo ʻo ia i kauka a hoʻohia kēlā lāʻau penicillin a ua ola ʻo Winston Churchill. Mahalo ke Akua. Nānā kēlā manaʻo, Pōhai o ke Akua, kuʻu manaʻo no Providence of God. Pōhai hoʻi o ke Akua kēnā. Maopopo iā kākou ka manaʻo pōhai, ʻo ia hoʻi kēlā poepoe. A aia i loko o kēia pōhai o ke Akua kēlā me kēia mau manaʻo. A kūpanaha nō hoʻi kēia pōhai o ke Akua, kūpaianaha nō hoʻi kēia. A pehea lā e hiki ai iā kākou ke hoʻokō i kona, Ko, ko ke Akua makemake. Pehea lā? A kahi manaʻo, noʻonoʻo ʻia kēia, kūpanaha nō hoʻi kēia, pehea lā ke Akua e hoʻokō ai i kāna mau hana? Ka ʻololī, ka ʻololā, kēlā me kēia i uka, i kai, i ʻō, i ʻaneʻi. Kūpaianaha nō hoʻi ka pōhai o ke Akua. I loko o kēia pōhai, ʻo ia hoʻi ka hoʻopakele ʻana, ka mālama ʻana, ka hoʻomaʻemaʻe ʻana, ka manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana, a me ke aloha. Ai nō kēia mau mea, pau kēia mau mea a pau loa i loko o ka pōhai o ke Akua. A ma laila nō kuʻu noʻonoʻo e kapa ʻia kēia haʻi ʻeuanelio no kēia manaʻo pōhai o ke Akua. Hmm. Pehea lā? Noʻonoʻo kākou, kau, kau aʻe ko mākou noʻonoʻo kahi manaʻo ma ka uh, ulialia. A i ʻole ka laki maikaʻi, laki pōmaikaʻi. Oh, pehea lā i loaʻa iā ʻoe kēia kālā? Huli aʻe ʻoe, ai ma ka, ma, ai, uh, ma ka lepo kēia kālā? Oh, mahalo, ua laki. Mahalo ke Akua o hōʻike ʻia. No nā pōmaikaʻi i waiho ʻia e mākou, ʻo kākou ka poʻe Kalikiano, hiki ke ʻike, mahalo ke Akua nāna mai kēia mau mea a pau loa. Eia naʻe ka poʻe o waho, pehea lā kākou e aʻo aku nei iā lākou? ʻAʻole kēia he ulialia. Maopopo iā ʻoukou ka ulialia, ʻo ia hoʻi coincidence. ʻAʻohe ulialia i loko o ka pōhai o ke Akua. Nāna nō e kuhi. Nāna nō e alakaʻi. A pono kākou e ʻae aku iā ia i mea e hoʻokō aku ai kēia mau mea, kēia mau pōmaikaʻi i loko o kēia mea i kapa ʻia ka pōhai o ke Akua. Ua lohe anei ʻoukou kahi kanaka i ka ʻōlelo ʻana, i loko o ka naʻauao palena ʻole o ke Akua? A ʻo ia hoʻi, in God, God in His infinite wisdom. I loko o ka naʻauao palena ʻole ke Akua, ua hoʻokō ʻia kēia manaʻo. Eia naʻe, ua nānā anei kākou, ua hoʻolohe anei kākou kā kākou ʻōlelo e ʻōlelo ʻia nei i loko o kēia naʻauao palena ʻole o ke Akua? Kahi manaʻo, ʻae, maopopo, hiki ke noʻonoʻo, kau aʻe ka noʻonoʻo ma luna o kēia mau manaʻo. Pehea kēia naʻauao palena ʻole, ka pōhai ʻana o ke Akua? Pōhai o ke Akua. Well, ma laila nō ke kaukaʻi, ʻo ia hoʻi ka hilinaʻi ma luna o ke Akua. Hilinaʻi iā Iesū, nona ka ʻike ka naʻauao palena ʻole. Hmm. Eia hou kahi manaʻo, e noʻonoʻo aku nei au. Kahi manaʻo, komo kahi inoa kanaka i loko o ka noʻonoʻo pehea lā a i ʻole puka mai kahi kanaka, oh, ia mea mea ka mea ʻo Kaleo. No, oh, Kaleo, ʻaʻole wau i lohe kēlā inoa no ka manawa lōʻihi. A laila, mau hola mai hope, kelepona mai nei kahi hoaaloha iā ʻoe me ka ʻōlelo, oh, e pehea lā, una nei anei ʻoe iā Kaleo? Auē, manawa ʻelua kēia ka hāpai ʻia ʻana o kēia inoa. E noʻonoʻo ka poʻe, a he uliuli nō hoʻi kēia? Pehea lā? Maopopo iaʻu ke ʻano o ko kākou poʻe kūpuna. Ua ʻike maka wau iā lākou. Ko lākou ʻano inā puka mai kahi inoa kanaka ʻelua pā ʻekolu pā manawa, maopopo iā lākou, pule. Pule nō kēlā kanaka. Maliʻa paha e pōpilikia, maliʻa paha ʻaʻole. Akā, ʻaʻohe mea hewa o ka pule ʻana. A i ʻole kahi manaʻo, hoʻohiki au ke hoʻomanaʻo mau manawa koʻu kupuna wahine, koʻu tūtū. I kona moe ʻuhane ka hiamoe ʻana, komo mai kahi hoa aloha ona me ka ʻōlelo, Gee, ʻaʻole wau ʻike iā ia mau makahiki. Pono wau kelepona iā ia a pule. Kelepona ʻo ia kēlā hoa pehea lā ʻoe a ua ʻike maka ʻo ia he pilikia paha ko kēlā poʻe. Pule. Yeah, mai kāpae kēlā manaʻo. Na ke Akua nō e hōʻike nei iā kākou uh, ke ala e kuhi aku nei e pule paha, e kōkua paha, walaʻau paha. ʻO ia ko kākou kuleana inā he Kalikiano. Ko kākou kuleana e pule no kahi mau hoa like me kēlā. I loko o kēia, i loko o ka, um, ka heluhelu ʻana o kēia lā, mai ka puke ʻOihana mai, ua ʻike ʻia kēia kanaka ʻo Festus, ʻo ia ke kiaʻāina o kēlā wahi. A ua hoʻāʻo ka poʻe Iudaio e hoʻopunipuni aku iā ia, e hoʻouna aku iā Paulo i Ierusalema. Inā pēlā, noʻonoʻo lākou e pepehi iā Paulo i kēlā wahi. No laila, ua ʻuʻumi ʻia kona hele ʻana, ua kāohi ʻia kona, ʻo ia hoʻi, ua hoʻolohi ʻia. kona alahele e hele aku ai, a ma hope mai, hoʻouna aku, hoʻouna ʻia aku ʻo ia i Roma. I loko o ka manaʻo a ka naʻauao palena ʻole o ke Akua, nāna e kuhikuhi iā kākou ma hea lā e hele aku ai a pehea e hoʻokō ai. No ka hoʻopakele ʻana kekahi manawa, no ka hoʻopakele ʻana iā kākou a pau loa. No ka ʻuʻumi ʻana iā kākou e hana kahi mea ʻino, kahi mau hewa. A ʻo ka pilikia o kākou nā kānaka, pono kākou e ʻae aku i ke Akua, ʻae mai ke Akua iā mākou e i ka hoʻolohe ʻana iā ia e hoʻokō pono i kona makemake. No laila, ʻekolu aʻu manaʻo e hāpai aʻe e waiho ai i mua o kākou kēia lā. ʻO ka mua, kahi manawa, ālai ke Akua iā kākou. ʻAe, ua lohe pololei ʻoe iaʻu. ālai ke Akua iā kākou e hoʻokō ʻole kahi mea a mākou e noʻonoʻo ai e kūpono, malia paha e kūpono ʻole. No laila kaʻu mea mua, kahi manawa, ālai ʻia kākou e ke Akua. ālai. ʻO ka lua, ma lalo kākou o ka malu ke Akua. Ma lalo kākou o ka malu ke Akua. ʻO ia ka lua. ʻO ka, ʻo ke kolu, ma hope mai, e wehe a kuhikuhi ke Akua, e wehe aku ai ʻo ia ke alanui, a kuhikuhi ana ʻo ia, pehea lā kākou e hele hana aku ai, e kuhi ana ʻo ia ma hea lā ana kākou e hele aku ai, inā hoʻolohe mākou iā ia. Eia hoʻi kuʻu, eia hoʻi kuʻu manaʻo o kēia lā. No laila, ʻo ka mua, i kahi manawa, ālai ke Akua iā kākou. E moʻolelo kaʻu no kēia. Malia paha ua haʻi aku nei wau iā ʻoukou, pehea lā? Kēia moʻolelo no Mrs. Pukuʻi, a kēia manawa ke haʻi aku nei au i, uh, i kuʻu aloha no ka hoʻomanaʻo ʻana kai, kāna kaikamahine ʻo Aunty Namaka Bacon i hala iho nei i I Ianuali lā 23, eia naʻe ʻakahi nō a lohe ʻelua lā aku nei no kona haʻalele ʻana iā mākou. ʻAneʻane piha 101 makahiki. Mahalo ke Akua iā ia i kona ola ʻana. No laila, kēia manaʻo ʻo Mrs. Pukuʻi me Mrs. Ida Long, no Maui ʻo ia. ʻO Mrs. Long, ʻo ia hoʻi ka makuahine o Aunty Mae Loebenstein a me ka ʻohana Long, Aunty Leiana i ka Roselani o Maui Woodside, ʻo ia kona māmā kēia. He kumu hula ʻo ia ma Maui. A mai ka waha mai kēia o Aunty Mae Loebenstein iaʻu, mau makahiki aku nei. ʻŌlelo ʻo ia, ua hele mai, ua hele aku ʻo Mrs. Pukuʻi i e kipa i ka ʻohana Long. Noho ʻo ia, a ʻaʻole ʻo ia nānā nui i ka manawa, ua holo aʻe ka manawa, auē, ua lohi ʻo ia. Oh, kona kū aʻela ʻo ia, haʻalele me ke hāʻawi ke aloha, hāʻawi ke aloha. Ma hope mai, ua kelepona ʻo Mrs. Pukuʻi iā Mrs. Long me ka aloha, mai make māua, mai, ʻo ka, ʻo lāua ka poʻe e kalaiwa ana, mai make lāua. Mahalo ke Akua i kona hoʻolohi ʻana iā mākou i ka haʻalele ʻana i kauhale, no ka mea, ma i mua pono mākou, ua ulia kaʻa, ʻaneʻane make, ʻōlelo ʻo ia, mai make māua. No laila, na ke Akua nō i ālai i kona alahele, a pakele ʻo ia. A ua haʻi aku nei wau iā ʻoukou a pau loa kēia moʻolelo no kahi kumu ma Kamehameha, a aʻo ʻo ia me iaʻu mau makahiki nei kēia manawa ua hoʻomaʻa ʻo ia. Akā, kēlā wā pōpilikia o 9/11, ua loaʻa iā ia ke kikiki e kau i ka mokulele. A ua pono ʻo ia e kau i ka mokulele. A ka mea nā, ka mea i lele aʻe ma luna o Pennsylvania, a kēia mea pōpilikia ma laila. Akā, no kahi kumu, ua ālai ʻia kona hele ʻana. Ua pakele, ʻaʻole ʻo ia kau i ka mokulele, ʻaʻole ʻo ia make. Mahalo ke Akua kona ālai ʻana iā ia. Eia naʻe, ua komo nō kahi mau kanaka. A ua make nō kahi mau kanaka. Akā, nona a me kona ʻohana, mahalo ke Akua. ʻAʻole kēlā kona manawa. No laila, pono kākou e akahele kēia mau mea ālai. Kai mea ʻakaʻaka, kala mai kēia ʻano kikoʻolā paha kēia. Kēlā pule aku nei, ua haʻi wau, ua wehe ʻo Waiʻanae Protestant Church, a ua haʻi aku wau iā lākou, kahi manawa, noʻonoʻo aku au kēia, kuʻu hale, inā komo ka ʻelelū nui mai waho i loko, ʻO kuʻu ʻano, ʻaʻole pepehi aku au i ka ʻelelū. ʻO ka hoʻopailua paha pēlā. ʻAʻohe hoʻokahi o nā wāhine ʻelua, kaʻu wahine me kaʻu kaikamahine, makemake ana, no laila noʻu kēlā kuleana. A koʻu ʻano, inā lalau nō paha pehea lā kahi manawa, ālai me ke kalipa, a hoʻāʻo e pahu iā ia i waho, kēlā ʻelelū. Komo ke kalipa me kēia holo ʻana, komo kalipa a pono he kēia. Komo kalipa ma neʻi, ālai ʻo ia, boom, me kēia, a puka i waho. Ua haʻi aku nei wau i kuʻu hale pule kēlā pule aku nei, kahi manawa, like nō kākou a pau loa me kēlā ʻelelū. Makemake nō hoʻi e hana kahi mea, a na ke Akua e ālai ana ko mākou alahele me kēlā kalipa. Laki ʻaʻole ʻo ia hili iā mākou. Yeah, ma laila nō ka laki maikaʻi. ʻAʻole ke Akua i hili iā mākou, akā ālai ʻo ia. Ko mākou alahele a mākou i noʻonoʻo ai. Inā paha, noʻonoʻo wale kākou i ka ālai ʻia ʻana, huhū paha kākou. ʻEha paha kākou. Noʻonoʻo, Auē, hāʻawi pio, pehea lā, hiki iaʻu ke ola? Hiki ai iaʻu ke ola? ālai. Hele aku kēia wahi, ālai. Hele aku kēia, ālai. Hele aku kēia. Inā noʻonoʻo wale nō kākou i ka ālai ʻia ʻana, no kākou ka hewa. No ka mea, ke kōkua nei kākou, ke kōkua nei ke Akua iā kākou, e holo e like me kona makemake, ʻaʻole like me ko kā mākou i noʻonoʻo ai he e kūpono. Ua hewa nō. No laila kahi manawa pono e mahalo i ke ala i hāʻawi ʻia no kākou mai ke Akua mai. Mai kau nui ka noʻonoʻo i ka ālai. Maopopo iā ʻoukou kēnā? No laila, laʻana maikaʻi ʻo Paulo, ka haumāna o Iesū. Maopopo iā ʻoukou ia, ʻaʻole ʻo ia kū alo a he alo me Iesū kona ola ʻana. Ua pau mua ʻo ʻo Iesū a komo mai ʻo Paulo, ʻo Saulo kona inoa. Yeah, maopopo iā ʻoukou kēlā manaʻo. Saulo, mamake ʻo ia pepehi 10,000 Kalikiano ma kona kauoha a kona hoʻomalule ʻana. Hoʻomalule, like me ka ʻenuhe lilo i pulelehua, hoʻomalule ʻo ia. Hoʻololi, yeah? Hoʻomalule ʻo ia. No laila, Ua hoʻomalule ʻo Saula lilo i Paulo, Saulo a Paulo. No ka mea, kona alahelehele kūʻai me ka puke ʻo ʻOihana, Mokuna ʻEiwa paha, Paukū ʻEhā paha, ma laila nō kākau ʻia palapala ʻia, E Saulo, e Saulo, no ke aha lā ʻoe e hoʻomaʻau ʻia mai, mai nei iaʻu? A lilo ʻo ia i haumāna a ke Akua. Noʻonoʻo i ke ahonui o kēlā, no ka nui o kona ʻaʻe hewa ʻana, akā, ua ālai ʻia kona alahele, hoʻomalule ʻo ia, lilo i Saulo, a pēlā nō. ʻOkoʻa kēlā manawa. Ke, i loko o ka, i loko o ka heluhelu ʻana o kēia lā, ua hoʻopaʻahao ʻia ʻo ia. Ua hoʻopaʻahao ʻia ʻo ia i loko o ka paʻahao. ʻAʻole hoʻokahi pule, ʻaʻole hoʻokahi mahina, ʻaʻole hoʻokahi makahiki, ʻelua makahiki. ʻElua makahiki. Akā, he ālai kēlā nona. No ka mea, i hoʻouna ʻia ʻo ia i Ierusalema, pepehi ʻia ana ʻo ia. Nāna ke ahonui Paulo ma ʻaneʻi i loko o kēia. Ai nō kēia i loko o ka puke ʻo ʻOihana, Mokuna 23, paukū 11. A ia pō iho, kū maila ka Haku i mua ona, ʻī maila, E hoʻolana aʻe, e Paulo, no ka mea, e like me ka hōʻike ʻana aku ia, iaʻu ma Ierusalema nei, pēlā nō hoʻi ʻoe e hōʻike mai, e hōʻike aku ai iaʻu ma Roma. Ua maopopo, mōakāka leʻa, ma muli o ka manaʻo ka hahai ʻana i ke Akua. Ua ʻōlelo ʻo ia, Ua kū aʻe ʻoe i mua oʻu i Ierusalema, a pēlā nō ʻoe me Roma. Ua ʻike nō ʻo Paulo, mahalo ke Akua, i Roma nō ana ʻo ia. Kahi manawa ālai ʻia ko kākou ala helehele kūʻai. A i loko nō hoʻi ke i ka puke ʻo Roma, Mokuna ʻewalu, paukū 28, eia ka mea i palapala ʻia, Ua ʻike nō hoʻi lākou, ua kala mai, ua ʻike nō hoʻi kākou, a kōkua pū ana nā mea a pau e pono ai ka poʻe aloha i ke Akua, ka poʻe i koho ʻia mai ma muli o kona makemake. No laila, mai kēia mua aku, inā lohi ʻoe kahi hana, E noʻonoʻo pono, pehea lā? Naʻu paha kēia hoʻolohi ʻana na ke Akua paha. A inā na ke Akua nō, mai hoʻopoina e mahalo aku ke Akua, mahalo aku i ke Akua. Mai hoʻohuhū, mai huhū, na ke Akua nō e kōkua aku nei. ʻO ka lua, ma lalo kākou a pau loa o ka malu o ke Akua, pono e hoʻolilo kākou i mau hahai, ʻaʻole mōhai, ua mōhai paha, maikaʻi, hahai ma lalo o ke Akua. He mau kānaka hahai i ke Akua. A nāna nō e kuhi iā kākou. I loko ka puke ʻo Helelu, Halelū, Mokuna 31, paukū 14 a 15. Akā, i hili, i hilinaʻi aku au iā ʻoe, e Iēhova. ʻĪ akula au, ʻO ʻoe nō koʻu Akua. 15. Aia nō i kou lima kuʻu mau manawa. E hoʻopakele ʻoe iaʻu i ka lima o koʻu poʻe ʻenemi, a me ka poʻe ʻaluʻalu hewa mai iaʻu. Noʻonoʻo paha kākou. Kahi manawa, noʻonoʻo kākou hiki iaʻu ke hana. ʻAe iaʻu kēia kuleana, hana aku au me ke kaukaʻi ʻole ʻana i ke Akua. Pehea lā kēia manaʻo o ʻo Ulialia a Laki Maikaʻi? Inā he ʻano lio kākou, no, aia iā wai lā ke kaula waha? Aia i ke Akua, aia i ka laki. Aia iā wai ke kaula waha? Noʻonoʻo kākou me kēnā. No ka mea, mai iā ia mai ke aloha, mai iā ia mai ka hoʻoilina, ka waiho ʻana. Eia hoʻi ma ka palapala ʻia i ka, i ka palapala a Paulo i ko ʻEpeso, Ma ona lā, ma ona lā, ua loaʻa mai iā mākou ka noho ʻana. I koho mua ʻia mai mākou e like me ka manaʻo o ka mea nāna e hana mai i nā mea a pau ma ka manaʻo kūpaʻa o kona makemake. A pehea lā, inā kuhi ke Akua iā ʻoe hana hoʻokō ana kahi hana, Pehea lā, e hoʻokō nō anei ana, e hoʻokō nō anei ana ʻoe? Na ke Akua nō e hāʻawi iā mākou i nā pono, pono ola, pono hale, pono, pono e like me kona makemake a like me ka mea i pono ai iā kākou. I loko o ka puke ʻelua ka ʻEpisetole ʻelua a Paulo i ka luna ʻōlelo o ko Korineto, mokuna 12, paukū ʻeiwa, ʻī maila ke Akua iaʻu,. Ua lawa kuʻu lokomaikaʻi nou, ua lawa kuʻu lokomaikaʻi nou. No ka mea, ma ka nāwaliwali a ka hoʻomaopopo ʻana o kou mana, no ia hoʻi, e kaena aku au me ka ʻoluʻolu i kuʻu nāwaliwali i kau mai ai ka mana o Kristo ma luna iho, ma luna iho oʻu. Ua lawa nō hoʻi ke aloha o ke Akua no kākou, no ka mea ʻai ma lalo, ma lalo ona, ma lalo ona. A eia hoʻi, ma ka puke o ka wānana o Ieremia, Paukū 29, mokuna 11. No ka mea, ua ʻike nō wau i nā manaʻo aʻu e manaʻo nei iā ʻoukou, wahi a Iēhova. He mau manaʻo no ka hoʻomalu, ʻaʻole no ka ʻāhewa, e hāʻawi iā ʻoukou i hope maikaʻi me ka manaʻolana. Nānā, like me ka makua maoli ke mālama ʻia nei kākou e ia. ʻOiai, kahi manawa, hāʻawi ana ʻo ia kahi mau ālai na kākou, ʻai nō kākou a pau ma lalo o kona malu. A ʻo ke kolu, e wehe a e kuhikuhi ke Akua iā kākou i ke ala e hele aku ana. I ka puke ʻo ʻOihana, Paukū, a mokuna 25, paukū ʻumi a i ka 12, kahi helu, mea heluhelu ʻia o kēia lā. Eia nō. A laila, ʻōlelo mai ʻo Paulo, Ke kū nei au ma ka noho hoʻokolokolo o Kaisara. I kahi kūpono e hoʻokolokolo ʻia mai ai au. ʻAʻole au i lawehala i nā Iudaio. Ua ʻike pono nō ʻoe, a 11, inā i hewa au, a inā i hana au i ka mea e pono ai ka make, ʻaʻole au i hōʻole, ʻaʻole au i hōʻole i ka make. Akā, inā he mea ʻole kēia mau mea a kākou e hoʻopiʻi mai nei iaʻu, ʻaʻole loa e hiki i kekahi ke hāʻawi aku iā ia iā lākou. Ke hoʻopiʻi, ke hoʻopiʻi nei au iā Kaisara. A laila, kamaʻilio ihola ʻo Peseto me ka poʻe ʻaha ʻōlelo, ʻī akula ia, Ua hoʻopiʻi ʻoe iā Kaisara, ʻeā? Iā Kaisara ʻoe e hele ai. Ua pono, ua pono e paʻahau hou ʻia ʻo Paulo. Ua hoʻokolo hou ʻia, hoʻokolokolo hou ʻia ʻo ia. Manaʻo ʻelua kēia? No ʻelua makahiki paʻa ʻo ia. ʻAʻohe mea, ʻaʻohe ona hewa. Kina ʻole kahi ʻōlelo kahi poʻe. Akā, ua maopopo, ua mōakāka leʻa iā Peseto, ʻaʻohe ona hewa, ʻo Paulo, ʻaʻohe ona hewa. Ua hoʻouna wale, ua hoʻouna wale naʻe ʻo ia iā Paulo i ka paʻahau. No ka mea, makemake ʻo ia hoʻomalimali i ka poʻe Iudaio. Pehea lā kona ʻano? Ma hope mai, ua hoʻouna aku iā ia i mua o, o Kaisara. Hele nō ʻo ia i Roma e like me ka, ke kauoha mua a kākou i, i heluhelu ai mai ka puke ʻo ʻOihana Mokuna 23 paukū 11, a kēlā mea a mākou i heluhelu iho nei. No laila, eia hoʻi wau ma ka palena pau kuʻu haʻi ʻōnaelio kēia lā. Pehea lā ka nui o nā manawa a ke Akua i, i hoʻolauna ai iā kākou nei me kahi mau hoaloha paha a i ʻole kahi mau hana ʻē aʻe, A i loko o kēia mau hoa, hola, hana, a hoa a hana nā haʻawina mai ke Akua mai. A kona kuhi ʻana, a i ʻole kona ālai ʻana. Kuʻu wā ʻōpiopio, huhū aku au i nā nuku ʻia e ka makua, a i ʻole ke kumu. A maopopo iā kākou, ʻoiai lilo au i makua. He mau haʻawina nō hoʻi kēnā mai nā mākua mai. Pono kākou e akahele a makaʻala i nā haʻawina a ke Akua ma o kona ālai ʻana, kona hoʻopōmaikaʻi ʻana, a mahalo aku iā ia. A pehea lā ka nui o nā manawa a ke Akua i hoʻohana aku ai iā ʻoe e lilo i mea kōkua no kekahi hoa? A he haʻawina ʻoe no ia hoa, ʻo ʻohana, pehea lā? Ai nō hoʻi kēia mau mea a pau loa i loko o ka pōhae o ke Akua. Pōhae o ke Akua. Aia nō. A nāna nō e kuhikuhi iā kākou e hele aku ai. Hoʻolohe pono, makaʻala, mihi, noi, a hoʻomaikaʻi iā ia. A ke ʻike nei au, ʻoiai he makua au, ke walaʻau nui ke Akua iaʻu. Manaʻolana wau ke manaʻo, ke walaʻau nui nei ke Akua iā ʻoe ke, kekahi. A ʻo kā mākou wale nō ʻo ia hoʻi ka hoʻolohe ʻana. Yeah. Hoʻolohe ʻana. Ko kākou kuleana? Hoʻolohe. Kaukaʻi. Hilinaʻi. Mihi. Hoʻomaikaʻi. E pule kākou. No laila, ke Akua. Nui ko mākou aloha iā ʻoe. Kou mālama kiaʻi iā mākou. Ma lalo ka kou pōhai, ka pōhai o ke Akua. Ke, ke Akua, e hāʻawi mai iā mākou i nā laʻana, i nā haʻawina i hiki ai iā mākou ke hoʻokō pono i nā mea i waiho ʻia i mo mākou. Kōkua mai iā mākou ke Akua. A inā nāwaliwali mai mākou, kōkua, hāpai iā mākou. Inā ʻaʻe hewa mākou e hoʻopololei iā mākou ke Akua. A i ʻole ālai inā kūpono nō hoʻi kēnā. No laila ke Akua, mahalo nui, mahalo nui iā ʻoe i kou aloha, kou lokomaikaʻi. Nāna i mālama iā mākou a pau loa. A i loko o ka pōhai o kou aloha, ke pule aʻe nei mākou. A pēia pū me ia Iesū Kristo, kāu Keiki hiwahiwa. ʻĀmene. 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 Oh, for a thousand tongues to sing my great Redeemer's. laila, nui ko mākou mahalo iā ʻoukou a pau loa i ka nānā ʻana mai, hoʻolohe ʻana mai iā mākou, kēia papahana ʻEkalesia o ka Waiahaʻo Church TV. E pule kākou. No laila e ka Haku, ke pule aʻe nei mākou iā ʻoe, e hoʻokuʻu iā mākou mai kēia papahana ʻekalesia o kēia lā. ʻO ʻoe pū me mākou i ko mākou komo ʻana i ka pule hou ma na ka malu o ka pō o kou pōhai e mālama kiaʻi iā mākou a pau loa ke Akua. A ke Akua, no ka poʻe makemake ke hāpai aku nei mākou i ko mākou pule ʻana i nā kānaka maʻi pōpilikia. A ke Akua, e ʻae ana mākou i ka poʻe e helu aku i nā inoa o nā kānaka maʻi pōpilikia o lākou. A pēia pū ke Akua, no ka poʻe i hala iho nei i loko o kēia mau pule paha, like me kaʻu i lohe ai no Mrs. Bacon, ke hāpai aku nei i kona hoʻomanaʻo ʻana o mākou, a nui ko mākou aloha iā ia ke Akua. A pēia pū ke Akua ka makemake o kānaka, E ke Akua ʻae iā lākou, a e hoʻolohe iā lākou ko lākou hāpai ʻana i nā inoa o nā kānaka i hala. A pēia pū ke Akua like me ka maʻamau. Ke hāpai aku nei mākou i nā mea pōmaikaʻi i waiho ʻia i mua, i mua o mākou, a ke hāʻawi ʻia nei i mua ou. No laila ke Akua, e mālama kiaʻi nā kahu, nā kiakona, nā ʻohana, nā hale pule a pau loa e nānā mai nei i mua ou, ma lalo o kou pōhai ke Akua, ka pōhai o ke Akua. Ke pule aʻe nei mākou iā ʻoe kēia mau manaʻo, ma o Iesū Kristo lā ko mākou Hoʻōla. ʻĀmene. I mau aku ka lokomaikaʻi o ka Haku Iesū Kristo me ke aloha o ke Akua, me ka launa pū ʻana mai o ka ʻUhane Hemolele, me ʻoukou pākahi a pau. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Aloha.